Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita ngalih hari tu dipunka enggau berita ari Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ti udah meri pemendar ngagai Rang Undang-Undang RUU Kampung Ubah 2022 sepengudah bacha ketiga ari Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan kena Hari Empat. Speaker Dun Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar maya netapka pemutus madah, RUU nya nerima sukung majoriti udah ti pejurai 20 raban ari perintah enggau penyakal. Dikena nyimpulka pejurai RUU nya, Datuk Amar Awang Tengah madah, ubah RUU nya nyediaka platform ungkup ekonomi gadung nengah pengawa ngatur kampung enggau chara kangkeman agi sereta dibasa renggat dunya seririh enggau ulah ngemeranka pengelikun rampa menua dikena bejadika juluk ati deka nempa pemansang betandu Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ba taun 2015. This amendment provide a platform for a green economy through a better and globally recognized forestry management practices in accordance with the environmental sustainability practices to accomplish the United Nations Sustainable Development Goals. With the passing of this bill, our forest management will be anchored on three pillars, that is, economic prosperity, social inclusivity, and environmental sustainability, in accordance with the post-COVID-19 Development Strategy 2030. Datuk Amar Awang Tengah ke mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri Kedua madah, ubah RUU nya bela deka nyungkakka asil tikas pengeraja asal Kampung Sarawak ari pengawa numbuhka program kredit karbon ti deka matak pemeranak puku ba pengawa karbon kampung. The government will ensure that the forest carbon activity licenses under the new provision will comply with the international standards and relevant protocol. Tan Sri Dato' Amar Speaker, the creations of amenity forests will enhance community participation in the protection and preservation of our forests for education, research and recreational purposes. Other than that, this will also increase the contribution of forestry to the tourism sector. Ba Aum Dun kena Hari Empat nya mega, Opis Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh nengah Kaunsil Pemansang Rama Sarawak merambu deka ngatur randau penanggul dokumen pengelala diri ba Biawak, Ba Kelalan Long Bedian enggau Long Banga. Menteri ba Opis Menteri nya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, randau nya baka empat bengkah randau sebedau tu ke udah diatur ari taun 2017 enggau 2021 di Kuching, Mongkos, Serian, Lundu enggau Lubok Antu. Ba pekara nya, iya madah Opis Menteri iya udah besaup enggau empat iti opis perintah besai sereta Konsulat Indonesia di Sarawak. Semasa program intervensi tersebut, kementerian berkolaborasi dengan Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Imigresen Malaysia, Jabatan Kesihatan Negeri, Jabatan Pendidikan Negeri dan Konsulat Indonesia di Sarawak. Iya nerangka pekara nya maya nimbal tanya ari Kaban Kunsil Negeri Meradong, Dato' Ding Kuong Hing. Nangkan berita nya, ba Aum Kesebaka Kaunsil Pelilih Simunjan udah diberi agih belanja dikena ngadu ke manah agi palan muai uras ba pelilih nya. Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Kandang Menua, Datu Doktor Penguang Manggil madah, ketegal ngira pengelantang mensia mayuh, opis nya udah diungkupka agih belanja ke chukup ari Perintah Sarawak dikena ngaduka pekara nya nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Peruntukan sebanyak 1 juta telah diluluskan di bawah RMK 12. Dan ini termasuklah membuat skop kerja seperti berikut. Yang pertama, menambah baik jalan masuk dan membina jalan baru di dalam kawasan tapak pelupusan sampah. Yang kedua, memasang weighbridge untuk memantau jumlah sampah yang dihantar ke tapak pelupusan. Yang ketiga, membina pagar di sepanjang perimeter tapak pelupusan sampah dan yang keempat, untuk membina pondok jaga dan pejabat pemantauan untuk memantau aktiviti di tapak pelupusan tersebut. Iya madahka pekara nya maya nimbal tanya ari Adun Simunjan, Awla Dris. Ku iya, pengawa nya udah berengkah dipejalaika enti udah diberi pemendar ari opis bekuasa ti bekaul. Berita Aum Dum Sarawak udah tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali madah, Perintah Besai udah ngaga ubah ba pekara 1/2 Konstitusyen Perintah Besai ti diteritka belabuh 12 Februari taun tu tadi. Pindaan ini telah mengembalikan status Sabah dan Sarawak seperti sebelum pindaan Perlembagaan Persekutuan dibuat pada tahun 1976. Yang mana pindaan pada tahun 1976 tersebut telah meletakkan negeri Sarawak sebagai salah satu negeri dengan negeri-negeri yang lain. Ku iya, Perintah Sarawak semampai mansik pematut ngaga ubah ketegal ngira pemaik ngagai Sarawak. Seperti berikut ya, seperti mana yang kita semua sedia maklum, pada 15 Februari 2022, Kerajaan Sarawak telah membuat pindaan kepada Perlembagaan Negeri Sarawak yang antara lain telah memasukkan definisi persekutuan untuk mengiktiraf kedudukan Perjanjian Malaysia 1963 selaras dengan pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan kuat kuasa pada 11 Februari 2022. Kedua, pindaan kepada gelaran Ketua Menteri kepada Premier di dalam Perlembagaan Negeri Sarawak tersebut juga telah menaikkan status Sarawak yang secara langsung telah meletakkan Sarawak di kedudukan yang berbeza dengan negeri-negeri lain di Malaysia sebagai satu wilayah. Agi berita ari Aum Dum Sarawak kena ke hari 4. Perintah Sarawak dengan Kaunsil Pengatur Negeri MPN udah ngemendarkan pengawak ngagak 12 siti projek rumah Basita Dun Tupong. Nerang ke perkara tu, Sapit Menteri Pengatur Negeri Tanah Ngau Rampak Menua, Datu Len Talif Saleh Madah, tu mungkur pengawak ngagak 1,209 buah rumah. Dari tahun 2018 hingga ke 2022, Kerajaan Negeri melalui Majlis Perancangan Negeri telah meluluskan sebanyak 12 projek perumahan di kawasan Dun Tupong dengan jumlah rumah kediaman sebanyak 1,209 unit. Dari jumlah itu, sebanyak 540 unit adalah merupakan rumah mampu milik, merangkumi perumahan jenis Spektra Light, Spektra Medium, Putra dan Sri Pertiwi. Ia berjaku munyinya dikenal nyawa tanya Adun Tupong Fazruddin Abdul Rahman. Kelimpah harinya, Datu Len Talif maya nimbal tanya kedua hari Adun Tupong Madah, agensi ngaga Komiti Pelin Engineering Sita ti Betuai ke Upis Tanah Ngau Survey oleh berjalai matau projeknya. Bagi memastikan pemaju mematuhi segala peraturan dan syarat kelulusan yang telah ditetapkan oleh Majlis Perancangan Negeri, agensi pelaksana melalui Jawatankuasa Pelan Kejuruteraan Bahagian yang dipengerusikan oleh Jabatan Tanah dan Survey Bahagian boleh melakukan lawatan siasatan pematuhan bagi memastikan syarat-syarat kelulusan pelan kejuruteraan tersebut dipatuhi semasa tempoh pembinaan dilaksanakan. Jika terdapat tidak kepatuhan terhadap syarat-syarat kelulusan pelan kejuruteraan atau aduan, tindakan segera seperti stop work order akan dikeluarkan oleh agensi pelaksana seperti pihak berkuasa tempatan, Natural Resources Environmental Board Sarawak NREB atau Jabatan Tanah dan Survey Bahagian. Dalam tempoh tersebut, pemaju dikehendaki untuk memberhentikan kerja-kerja pembinaan dan melakukan langkah-langkah penambahbaikan. Galih ngagai berita bukai, 145 iko udah nerima midual ngau darjah kebesaran negeri Sarawak ari tuai megai menua negeri Sarawak, Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud ba Balai Besai Astana Negeri Sarawak kena hari 4. Pengawalnya dipungkal nyuaka deraja utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Pegawai Bintang Kenyalang PBK ngagai 8 penerima ti dipun ke penolong kanan Komisioner Rumah Jil Fatih Murshidi. Tu ditangkan Pingat Pentadbiran Awam Pingat Perkhidmatan Bakti PPB ngagai 16 orang penerima tenyengkaum pengelica Fakulti Akademi Pengajian Bahasa Universiti Teknologi Mara UiTM, Profesor Dr. Bromeli Philip, ngau Superintendent Nur Ashikin Abdullah. Lalu 34 ikut nerima darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Ahli Bintang Sarawak ABS kenyengkaum Konselor Daniel Taha. Belat disuak kemayannya darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Ahli Bintang Kenyalang ABK ngagai 18 penerima lalu pingat pentadbiran awam pingat perkhidmatan terpuji PPT diberi ngagai 36 penerima. Kepenudi pengawal nyuak ke darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Bentara Bintang Sarawak BBS ngagai 33 penerima. Pengawal sarinya belah digulu bini tuai megai menua negeri Sarawak Toh Puan Datuk Petinggi Ragat Kurdi Taib. Bak berita lumba, dua atlet bina badan Sarawak timujur ngayan ke penyuluan berpekil lumba si ke-31 di Hanoi, Vietnam, udah mulai ke diri ke Sarawak kena hari 4. Seduai datai berpadang bilun antarabangsa Kuching LTAK Uruang pukul 4 lemai. Maya dirandau media, Buddha Ancah Madah, ia terpantup hati serta gagah udah kemujur mai pulai midul pirak berkategori 70 kg bak pekitnya. Okey, perasaan saya cukup gembira, especially bila mendapat pingat perak dalam acara saya sendiri, itu dalam 70 kg. Dan saya berpuas hatilah dengan mendapat perak, walaupun pada mulanya saya optimislah untuk mendapatkan pingat emas, tapi persaingan saya dia lebih baik daripada saya. Who is your competitor? Kompetitor saya daripada Myanmar. Okay. Jaku kesebaka belah dipadahkan Dr. Melvin Abdullah di belah mujur mai pulai midul engkeraju berkategori 65 kg dengan kategori mixed pair. Walaupun pingat gangsa, pada asalnya memang kita nak yang lebih baik lah, iaitu emas, tapi persaingan agak kuat daripada negara lain. Tuan rumah lah, ramai tuan rumah. Jadi saya gembira juga dapat pingat gangsa dalam kategori saya sendiri, iaitu 65 kilo, dan juga satu lagi pingat gangsa daripada kategori mixed pair. Naka tu dulu edisi ngalih hari bergulai aku Matthew Malombil. Berita kesilik lagi tau daripada nengah semua laman media UKAS nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.